Siemanko, cześć, witam was serdecznie. Dzisiaj taki króciutki live'ik na 100 subskrypcji. I jademy z Hoksem, Koksym. Czekaj, nie wiem, wysłać ci zaproszenie? O, możesz. Myślałem, że przez imprezę dołączę, ale się nie da. Nie. I co, dołączyłeś? Masz to zaproszenie? Nie mam. Powinno ci wyskoczyć na konsoli. Nie, nic mi nie wyskoczyło. Czekaj, jeszcze raz. Wysyłam ci. O, mam. No, teraz ci za dużo chyba przyjdzie. No, No, trochę sorki. ale... Dobra. Okidoki. Co, zaczynamy, nie? No. Dobra. Siema. Nie ma za co, Peter. Nie ma za co. Zawsze do usług. Dobra. Czekaj, ja sobie muszę tylko zmienić na imprezie ustawienia imprezy i mix, nie mikrofon. Wróć. No dobra. Dobra, pasuje wszystko. Hej, lecimy. Kaj, lecimy, słuchaj. Kaj, by mogli lecieć. Te miasteczko. No. Słuchaj, F4. Siemano. I to byśmy musieli chyba teraz wyskakiwać. Teraz, hop. Po co lecimy? Dobrze, że to zaznaczyłeś. Będzie troszeczkę łatwiej. Mam nadzieję, że tam dużo osób nie wpadło.
Lecisz za mną, co? No. No to spoko. Już widzę tam jeden domek spenetrowany. Od razu na dach wbijaj, wiesz? Ale już grałeś to, nie? A, No to. Co by dać? już skrzynkę otworzyłem. Mam bandażyki. Kurwa jebana. Co za pindola. Bry. Dobry, witam serdecznie, panie Audition. Czy dołączasz do naszej gry? Z okazji 100 subskrypcji na moim kanale. O, to gratuluję. A gratuluję. dziękuję. I powiedz, że słynnego filmiku nie widziałeś. Nie widziałem, w pracy byłem. To musisz zobaczyć. A wczorajszy filmik widziałeś? Wczorajszy to reklama u Lemiego na kanale? No. No to widziałem. Wszyscy widzieli, podziwiali. A dziękuję, dziękuję. Muszę podziękować oficjalnie panu Easy za donację 50 zł, która wcześniej mi przyszła. Bardzo ci dziękuję za wsparcie. O, jesteś. To co, dołączasz, Audition? No zaraz biję na chwilkę. No, to spoko. I potem rundkę sobie z Battlefielda jeszcze zrobię. Nie wiem, kto by i tam pójdę jeszcze spać. był chętny. Tam widziałem, że chyba Quickpull pisał, że wpadnie. Muszę sobie gumki wymienić w tym padzie. A to jutro. To są hachary. Padło pierwsze starcie, już nie żyje. To są obuzy, już jak mnie podsumowali. Czekaj, Audition to... A ty Jankes jeszcze jesteś, nie? Słyszysz nos? Ja. Czekaj, ja się muszę wyprościć, bo wyglądam jak był jakiś pokrzywiony. O! Kamil był dzisiaj w ogóle? Był. Przyszło ci już jakieś zaproszenie? Tak, no. Dobra. To już więcej nie I naciskam. drugie. Więcej już nie naciskam. Dobra, to co? Ruszamy, ja? Masz ty łapka? A może ty subskrypcjo? A, jeszcze czego najważniejszego nie widzicie.
Dobra, wygupy wygupami. Jadymy. Dobra, gdzie skaczemy? Czekaj. Wyście jeszcze nic nie wybrali? Czekaj, może kurde. Może tu No dobra, no to chodź. Kiedy? Teraz? Dobra. skaczemy. No. To jest tam dalej? Nie, o tu. Aha, tu te 3 i te, ja? O Tak. kuźwa, a patrz ile tam jest ludzi. Nie godaj, że cię już zarąbał. Nie. Rąbie mnie. Ja go zarąbałem. To dobij go do końca. Właśnie dobijam. Dobity. O, pan Quickpull. Witam. Na kanale? Mhm. Na No, kanale? no, no. Quickpol jest? Wbijaj Quickpol. Ej, tu nie ma broni, aleś miejsce wybrał. No kurde, pierwsze lepsze. O. Tam gość chodzi, po tym drugim. Nanek wchodzi ci teraz na gościu. Kurwa. Ja pierdzielę, ubili mnie. Zaś się mnie ubili. No cześć, witamy cię, Quickpull. Oj, oj, oj. Kurde, muszę się w tej grze poprawić jakoś. Dalej to są. A ty nie masz broni żadnej? Nie mam właśnie, miałem jedno co skończył mi się magazynek. On tam jest jeszcze jeden gościu. Akurat idziesz mu na pysk. A mnie jeszcze dwóch jest. No, To dobra, ja wyjdę i jeszcze raz zagram. spoko. Dzięki. Ale panowie, jakieś kurde lepsze miejsce. Albo idziemy całkiem na bok. Jest impreza, jest. Można wpaść. Dzięki. A ta impreza jest otwarta, nie? Chyba ta. Ja, fajnie, kurde. Do ciebie też będzie ciastko. Posłałem gołębia z tym ciastkiem, ale Quickpull nie wiem czy dojdzie. Bo głodny coś ten gołąb wyglądał. Teraz nie wiem czy właśnie to dojdzie. O. No next start. Dzięki. Ale czekaj, jeszcze jedna rzecz muszę zrobić. A, już wiem co jest. To nie miało być tak, tylko miałem mieć... to.
Kurde, gdzie was... Siema Easy, dzięki, że wpadłeś, kurde, a na Messengerze to tak nie odzywasz się. Dobra. Easy, kiedy razem gromy, co? O, pierony. Oddalecimy, kajdemy panowie. Jakieś fajne miejsce. Może nawet dalekie. Ja bym może tu coś proponował, albo tu. No, tam nic nie ma. Czekaj, może to miasteczko. No to dobra. Tutaj. To to miasteczko. Ja właśnie tam wskakiwał, żeby... W sumie skaczesz. Dobra. Okej. Odnieś tam plecy będziesz miał, już tam leci dwóch. No jednego przed sobą widzę. O kurde. O Jezu, tam ich wali to miasteczko. Ten domku sobie planuję tutaj wcześniej. Coś tam jest. Ten domek jest mój. I nikomu go nie oddam. Jankes, co się dzieje? No, wylądowałem. O, dobra. Co się stało? Pięciu miałem cię. O kurwa, co za durnie. Tak się nie robi, jak w 5 można. Na jednego. No. I co, macie tam jakąś broń? No ja mam, jak mogę ci dać. No ja też tu jakiś... O, nawet mam szczerba. Zielono. Jakąś pułapeczka mam. Mam nadzieję, że tu nikogo... O kurde, Co masz się 4, dzieje? ja pierdzielę. To chuj, oni im dą pułapka. Ej, nie widzicie, czy oni idą? Ja. Na tobie siedzę. Kurde, fajnie jakby tu weszli. Ładnie im pułapkę zostawiłem.
Zagrajcie sobie w parach chwilkę, panowie, sobie w BF-a sobie pieprzne zwierzątki. No spoko. A znaczy ja i tak długo nie gram, wiesz? Ja też zwierzątki w BF-a i pójdę spać, kurczę, chory jestem, wypierdzielony trochę, to. Napój bogów. Kurde, ile tam było, ja pierdzielę. Muszę się uwijać, bo strefa mnie dogania. Jankes, a tak co powiesz ciekawego, co tam u ciebie słychać? No leci panie, jutro do roboty, i znów 12 godzin, może 10. No to przerąbane, kurde, tyle godzin, co? No ale ja mam firmę. Aha, o to. Hydraulikę. Troszeczkę łat. A to dużo masz zleceń? No trochę jest, teraz jest najgorszy, taki okres jest teraz najgorszy, jesień. Teraz się zaczynają te kotły 5. klasy. Mhm. I co to z tymi kotłami mi powiedz, co to tam wymyślili? No teraz jest tylko następna jako graszek. Mhm. A ludzie jeszcze gazowe chcą.
Idę na żywioł z nimi. I no nie słyszę, jaka oni są. O! Fuck, tam był, dobra. Dobra, możemy uciekać do lobby. To na ilu metrach dyżysz pod ziemią? No, plus minus kilometr, kilometr 200, coś takiego. To tam potem zależy, jak robota jest, wiesz? Tak ogólnie to ładnie właśnie Śląsko skopane już jest, co nie? Pod spodem. No, miejscami jest bardzo ładnie. Kurde, szybko jest ten czas, kiedyś dłużej to trwało. Widzę, że tam jakiś ktoś mi subskrypcję zostawił nowo, za którą dziękuję bardzo. Kaj lecimy. A no nie wiem, Kaj byś tam chciał. To wyskakujesz już? O, możemy. Już mamy dwóch. Dobra, dzięki masakra, trzymaj się, cześć. Fuck, a tu zaś nic nie ma. Masz ty jakoś broń? Masz, czekaj. Chcesz? Okej. Gdzieś zostawiłeś? No, Cześć, Rafał. Gdzie rzuciłeś? A masz teraz. Jest. Aha, no Masz. spoko. A ty masz taką broń? Mam tam jeszcze. Spoko.
Czekajmy tu. O fuck. O fuck, ale my se wrąbali, ja ci powiem. Jest tam zejście obok ciebie? Tu. Dobra. Zbiera tam broń. O fuck, uważaj, bo tu są goście. Kurde, ciekawe czy go trafia. Już mu dużo nie zostało. A ty gdzieś tam poleciał? O, tu po... O, Kurwysy jebane. Kaj był. Oni na stacji są. A, dobre. Coś tam No, się- późna pora, wiesz? Ale padam, zagram se. O, Rafał, porna. Dzisiaj tutaj na chwilkę wpadłech. Chłopakami pogadać. Kupujesz na tego projekt Cars 2? No, prawdopodobnie będę kupował, ale to jeszcze zobaczę jak ten. Jak się sprawy ułożą. Wiesz? Bo jeszcze tam. Mhm. Dobra, ja idę pan. No, cześć, No, trzymaj się. trzymaj się, cześć. Słuchaj, ten na streamie się pytał, czy w BFA będzie coś. Kto? Nie, Rafał, Bronia. Nie wiem, czy kojarzysz. Nie, chyba dzisiaj odpada trochę bez. Pogam chwilkę Skyrima, tak z Mhm. godzinkę maksymalnie, pół godzinki i spadam spać. Spoko, ja też będę kończył. Jutro, no jutro właściwie nic nie będę nagrywał, to jutro mogę spokojnie streama puścić gdzieś koło 16, to będzie okazja pograć razem. No spoko. No. Kurde, nie grałem tu w cholerę. No to spoczynek. Tu się kamerę w ogóle Mhm. zmienia, a kurde. Dobra, to nic. Nie będę uciekał. No, cześć, trzymaj się, Nanek. No. Przełączymy ładnie na ta kamerka. Tam nie uciekać wciśnie. To dzięki za dzisiaj taki króciutki live, ile on tam trwał. Pół godzinki.
Tak, tylko się przywitać. Podziękować za wszystkie subskrypcje, jakie dotychczas przyszły na kanał Ciupimy po naszemu. Bardzo się cieszę, że tyle osób jest. No, chyba jest 120 coś osób. O, jak na mój kanał, na takie szaleństwo to jest dużo. Dziękuję bardzo. Wpadajcie następnym razem. Zobaczcie, teraz ten vlog na 100 subów jest też. Łapka w górę, komentarzyk mile widziany. No i co? No. Dzięki za dzisiaj. Do jutra. Myjcie się. Cześć.